Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله عدد ما في علم الله وعلى آله وصحبه ما ضاقت إلا وفرجه الله، أما بعد. Hadratul mukarramin, sadatil habaib nang hadir di malam hari ini. Alhamdulillah, banyak habibnya nang hadir, khususnya orang tua kita Al Habib Mustafa Buftem, nang kebetulan sidin ini jiran ulun jua, sama-sama Probolinggo. Dan jua nang lawan ulun tadi Al Habib Safi Al Kaf, dan banyak lagi habib-habib nang lain, nang anumnya tuhanya, nang di muka, di belakang ini banyak, alhamdulillah. Mudah-mudahan berkat kehadiran sidin di malam hari ini menambah keberkahan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan jua segenap tuan guru nang hadir malam hari ini, khususnya Guru Ahmad Mu'ti. Lawas jua kada batemuan lawan sidin ni, rancak jua ulun ni bawai lawan sidin ni, karena ini musimnya corona, guru ai. Inggih, dapatnya corona ini kada kawa mana-mana jar. Ya kalo, disuruh pemerintah kita ini beganah di rumah haja. Ulun umpat ai beganah di rumah haja. Nang jadinya bini ulun batianan tu pang. Inggih, nya di rumah haja, kada nang digawi. Sampai ada jua urang nang meng-request tu, baik gin di rumah haja supaya banyak bisi anak jar. Ulun takuni, kenapa alasannya? Inggih, lamun masih banyak duriat Nabi Muhammad, lawas lagi kiamat jar. Nyamannya pandir menyuruh urang banyak anak nih. Lintuhut nih pacul sudah, ya kalo. Artinya inya paham lah, dasar kada terjadi kiamat lamun masih ada di situ duriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi khususnya habib-habib nih banyak pian bisi anak, habib ai. Inggih, insyaallah lamun misalnya kada biniannya kena ada, insyaallah guru Rahmat Hidayat ini mencariakan, insyaallah lah. Amin ya rabbal alamin. Dan jua khususnya sahibul fadilah ampun majlis ini, Guru Rahmat Hidayat. Mudah-mudahan sebagaimana ngaran sidin Rahmat Hidayat, Allah jua menurunakan lawan kita nang hadir di malam hari ini rahmat dan hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Khususnya mudah-mudahan di malam hari ini kita dinadrah. Napa dinadrah itu? Dipandang, dijanaki, diitihi lawan daripada sahibul hal, yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Sammani. Banyak urang ini menyambat As-Sammani, tapi kada paham inya napa maksud Syekh Samman. Ya Syekh Samman, ya Syekh Samman. Napa arti Syekh Samman ni? Lamun ngaran sidin tu kan Muhammad bin Abdul Karim. Cuma gelar sidin Samman. Samman ini sighat mubalaghah, ya kalo. Contoh urang nama yanamu. Napa artinya nama? Ini nang bubuhan pesantren nih. Napa? Guring, ya kalo. Nama itu guring. Lamun urang itu tukang guring atau banyak guring, maka jadinya napa? Nawwam. Atau misalnya qala yaqulu. Qala itu napa artinya? Oi, nganga-nganga nih. Ini kan bubuhan santri nih di muka ulun nih. Qala yaqulu, bapandir. Lamun urang itu banyak pandir atau tukang pandir, napa? Qawwal. Contoh lagi, sebuting lagi. Napa nang nyaman ya contohnya? Akala sudah. Nah. Akala ya'kulu napa artinya? Mun gancang banar musuh. Bucak makan pian. Lamun tukang makan atau banyak makan, jadinya napa? Itu pian tuh. Jadinya samman. Napa maksud sidin ini tukang melemaki, banyak melemaki? Napa urang tu diberi makan sidin kah sampai lamak awaknya ganal kah? Kada, nang zahirnya nang maksudnya dilemaki lawan sidin, tapi batin hatinya tu nang dilemaki lawan sidin. Artinya sidin itu banyak menutrisi hati daripada murid-muridnya. Fokus hatinya tu dibersihakan, dibasuh, penyakit-penyakit itu dihilangkan lawan sidin, maka jadilah murid-murid sidin menjadi waliullah berataan. Salah satunya daripada nang kita kenal yaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nya pantas sidin jadi wali. Gurunya gelarnya apa? Syekh Samman, nang gawiannya itu nang menutrisi hati-hati daripada muridnya. Lamun urang tuh hati rigat kayapa handak jadi wali? Kada kawa pian. Ya kalo? Nang wala bisa aja tuh. Jadi syarat daripada urang itu menjadi wali, nah, hati ini bersih dahulu daripada penyakit-penyakit, termasuk sombong. Sombong pian tahu iblis lah? Tahu lah? Tahu kah? Di mana bedapat pian mun tahu? Mun handak pian melihat iblis, pian bacaramin tuh kelihatan kan. Ada bagayaan aja lah. Iblis itu kan luar biasa. Bahkan iblis itu suah menjadi gurunya malaikat. Han. Kadada tempat di surga terkecuali dipakai iblis bersujud lawan Allah. Jadi nang kada alim haja iblis tuh, alim, al-allamah, al-arif billah, luar biasa, gurunya malaikat pian nih. Luar biasa. Cuma karena ada satu penyakit tuh. Napa penyakitnya? Sombong. Merasa hebat, merasa harat, merasa alim pada Nabi Adam, pada manusia. Maapa aku sujud lawan Adam disuruh lawan Allah? Jelas aku lebih mulia pada Adam. Adam diciptakan dari tanah, ulun dari api. Nah, ada sifat sombong itulah diusir lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi surga itu tempat urang-urang nang hatinya bersih, nang suci. Lamun kita banyak penyakit hati, kayapa handak masuk ke dalam surga? Nang nyata iblis tuh, sabuting haja beisian penyakit sombong, diusir lawan Allah dari surga. Napa lagi hati kita lebih pada sabuting penyakit nih, nang sombong, nang hiri, nang dengki, macam-macam sudah. Mudah-mudahan berkat binadrah nang mana gelarnya Syekh Saman, mudah-mudahan hati kita nah taumpat jua dibersihakan lawan sidin. Hati kita dinutrisi lawan sidin. Mudah-mudahan keluar bulik daripada majlis ini, segala berataan penyakit nang ada di hati kita dihabisakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi itu pentingnya lamun kita dinadrah. Kada usah dinadrah urang itu, lamun menadrah, memandang urang nang saleh bauntung. Napa ujar ulama? Ibadan man nadhara ilaihim nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa biha abadan. Allah itu beisian daripada hamba-hambanya yang saleh, nang mana siapapun nang memandang wajah urang nang saleh tadi, maka urang itu bahagia, bauntung selama-lamanya dunia dan akhirat. Ini lamun kita nang menadrah, nang memandang sidin dengan pandangan husnudzon. Napa lagi bebalikannya, lamun sidin nang menadrah, nang memandang kita, magin ai kita ini menjadi urang nang paling bauntung dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi nang pertama itu tujuan kita hadir di majlis, majlis napa haja, maulid kah, haul kah, nah niatakan mudah-mudahan nah hati kita ini menjadi bersih berataan. Lamun sudah hati ini bersih, maka kita mendapat keberkahan daripada sahibul haul. Kita ini nang hadir nih. Lamun kita hadir, ketika duduk di sini, uma, penyakit hatinya timbulan berataan. Nang asa harat, nang asa pintar, nang macam-macam. Nah, kaya apa kita handak dinadrah, handak dipandang lawan Syekh Saman? Urang nang paling banyak di majelis ini nang mendapat anugerah, nang mendapat rahmat, nang mendapat ampunan daripada Allah, nang mendapat kucuran rahmat adalah urang nang paling bersih hatinya di majelis ini. Kadada inya rasa harat pada nang lain, kadada asa alim pintar pada nang lain. Artinya semakin merendah kita, maka semakin banyak mendapat pandangan daripada sahibul hal. Insyaallah, amin ya rabbal alamin. Jadi lamun sudah hati itu bersih, nang ngarannya titik banyu mata itu nyaman. Gampang aja. Jadi nang menyebabkan urang itu nang ngalih itu nah menangis karena takutan lawan Allah, itu bisa pertanda hatinya nang keras, hatinya nang sakit. Bebinian tuh luar biasa pian. Lamun melihat sinetron pian, apa nang rame wayah ini tuh? Ikatan Cinta, ya lah. Kada nang biniannya haja nah, abahnya itu umpatan jua melihat tuh. Melihat sinetron tuh, nang sampai titik banyu mata itu bebinian luar biasa. Babaya hadir di majelis, lah, disebut ngaran Nabi Muhammad, dibaca maulid, guring inya. Inggih, mengaruh pulang lawan liur-liurnya. Ini hati-hati, bisa jadi ini pertanda hati nang keras tah. Ketika disebut ngaran Nabi Muhammad, nah, pinanya kadada rasa setrum dalam hatinya tuh. Makanya ujar Sayyidina Abu Bakar, menangislah. Menangis karena Allah kada maazab urang nang katuju menangis. Kenapa? Karena takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kita kada kawa menangis, jar sidin, berusahalah untuk menangis. Nya sudah batangisan ai. Kada kawa pian sudah. Ulun sudah nah, pina bahimat sudah handak menangis, kada kawa menangis. Ambil lombok cucuk mata pian tuh. Insya Allah menangis saya pian tuh. Artinya jangan sampai dibiarkan hati kita itu makin keras, bahaya. Kenapa? Orang nang hatinya keras itulah nang kada kawa masuk ke dalam surga Allah. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Napa ujar Allah dalam Al-Qur'an, "Yauma la yanfa'u malun illa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Di hari nang ujar Allah, harta, anak itu kada bermanfaat lagi. Sugihnya kaya apa kah urang di dunia itu? Kada bermanfaat harta, kada kawa dibawa di akhirat. Bisa ya di dunia ini lah lawan hartanya inya baagak luar biasa. Atau misalnya inya tersandung masalah korupsi, karena inya sugih, kawa itu disogok hakimnya, disogok pejabatnya, napa polisinya, disogok berataan, nah sekiranya bersih itu perkara. Di dunia ada duit nyaman, ya kalo, bil fulus kullu syai'in mulus jar. Lamun ada fulus, tahu fulus pian? Duit toh. Lamun ada duit berataan mulus nyaman. Tapi lamun kadada fulus, ma fi fulus mampus, ya kalo. Lamun kadada duit ini mampus tuh pang. Itu di dunia, tapi di akhirat kada kawa, kada bermanfaat sugihnya kaya apa kah orang itu. Siapa nang handak inya sogok, malaikat kada kawa. Anak jua kada kawa memberi manfaat di akhirat, terkecuali anak-anak nang selama di dunia ini kita didik agama. Bisa jadi tuh kada bermanfaat lagi di akhirat, justru nang anak tadi mendatangkan mudarat. Bahkan dalam satu riwayat tuh ada nah nang abah ini, nah selangkah lagi masuk ke dalam surga. Ada nang mengiau di belakang suara, jar suara tadi, "Ya zalim, ya zalim, ya zalim. Hei orang nang zalim, hei orang nang zalim, hei orang nang zalim." Dilihat ke belakang sekalinya anaknya seorang nang menyambat abahnya tadi nah, nang handak masuk surga tuh. Anaknya seorang nang menyambat abahnya itu zalim. Langsung nang anak tadi, "Ya Allah, ulun nah, ulun kada ridha lamun abah ulun ni masuk ke dalam surga. Napa aku nih jadi kaya ini, nang pemaksiat, banyak dosa, kada tahu lawan pian, kada tahu lawan nabi pian, kada tahu ibadah, kada tahu sembahyang, kada tahu puasa. Nah itu gara-gara abah ulun nang kada melajari ulun agama, dibiarakan ulun ni kada dibawa ke majelis. Jadi ulun bungul, ulun bermaksiat, kada tahu apa-apa, nah itu gara-gara kuitan ulun seorang." Sarik Allah, jar Allah, "Hei malaikat, buat nang abah, nang anak tadi masuk ke dalam neraka." Han. Bukan hanya mendatangkan manfaat, nang anak itu justru menjadikan mudarat, berbahaya, menfitnah. Sebagaimana Allah katakan dalam Al-Quran, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Harta pian, anak pian itu kawa menjadi fitnah di akhirat. Harta nang banyak tapi kada dikeluarkan di jalan nang baik, nah kena jadi fitnah itu harta. Anak nang banyak tapi kada dididik agama, kada tahu lawan perintah Allah, bemaksiat saban hari, nah kena jadi fitnah itu anak menuntut nang abah tadi. Jadi bahaya lamun hati ini dibiarakan keras. Illa man atallaha biqalbin salim, terkecuali orang-orang nang datang menghadap kepada Allah dengan hati nang bersih, dengan hati nang banyak daripada akhlakul karimah, bersih daripada penyakit-penyakit hati sombong tadi, termasuk hiri, dengki, macam-macam sudah penyakit hati. Jadi lamun sudah hati itu bersih, nah ketika inya mendengar ngaran Nabi Muhammad pasti itu titik banyu mata. Amun misalnya kada kawa titik banyu mata tuh pasti nah ada rasa dandaman dalam hati tuh hendak berdapat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dikatakan oleh para aulia Allah nang mereka dibukakan hijab lawan Allah Subhanahu wa taala, orang nang menangis ketika inya mendengar ngaran Nabi Muhammad itu disebut, maka titik banyu mata itu kada gugur ka bumi terkecuali ada malaikat nang membawa titik banyu mata itu lalu ditampaiakan di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, nah ina titik banyu mata umat pian, fulan bin fulan, dandaman lawan pian ya Rasulullah." Maka apa jawaban Rasulullah? "Wa ana mushtaq ilaihi aidan." Lamun inya itu dandaman lawan ulun, ketahuilah, sampaiakan, ulun gin dandaman jua lawan orang itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi ini titik banyu mata nang luar biasa ini. Imbah itu dibawa lagi lawan malaikat. Titik banyu mata urang nang dandaman lawan Nabi Muhammad ini menembus tujuh lapis langit, nah, sampai ke arsy Allah, sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ujar Allah, titik banyu mata itu, ulun ampuni dosa orang itu, titik banyu mata, dosa inya selama setahun. Allahumma shalli ala Muhammad. Luar biasa, kada hanya manusia aja nang dandaman lawan Rasulullah. Batu tuh nah, itu dandaman lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah nang rancak kita dengar tuh, ketika Nabi Muhammad naik ke atas Jabal Uhud, batu itu batu. Maka ketika Rasulullah naik ke atas, maka baguncang itu Gunung Uhud. Nah, baguncang tuh lain karena apa? Gunung Uhud itu kada mau ditinjak, dinaiki lawan Nabi Muhammad. Napa batu itu kahimungan luar biasa, nah, sampai Nabi Muhammad tuh naik ke atas. Lalu ditinjak lawan Rasulullah, "Utsbut ya Uhud." Sudah, diam, diam, wahai Uhud. Kenapa? Karena rasa dandaman lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Gunung Uhud adalah salah satu gunung nang dibuat lawan Allah ke dalam surga. Ujar Allah, tahu sudah pian batu, sekalipun itu. Tapi pian itu ada rasa dandaman cinta lawan kekasihku Muhammad, ayuha aku buat ke dalam surga. Ini batu. Napa lagi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang bujur-bujur ada di dalam hati kita cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita kalah pada batu. Lamun batu tuh nah, kalau nang keras nang kaya itu, ada rasa cinta dandaman lawan luar biasa lawan Nabi kita Muhammad. Masa iya nah hati kita nang lunak nang kaya ini tuh, kada ada rasa cinta kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka banyaki kita berdoa, mudah-mudahan hati kita diubah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi hati nang paling baik, nang paling suci, nang bersih. Terutama kita minta, insya Allah, mudah-mudahan berkat Syekh Saman kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi modalnya sebuting, insya Allah kada lawas-lawas lah. Lawas anggap aja bonus itu. Ya, kalau jadi modal kita di majelis ini, nah, tanamkan dalam hati kita cinta lawan kekasih Allah, cinta lawan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kebalikannya, ujar Imam Sya'rani, hati-hati, ini nang banyak terjadi di akhir zaman. Ujar Imam Sya'rani, siapa orang nang memusuhi, menyambati, macam-macam sudah daripada kekasih Allah, wali-wali Allah, maka balasan nang Allah beriakan kepada hamba itu, kepada orang itu, keimanannya dicabut lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati lamun kita misalnya tersambat tuh, sekalinya sidin itu wali Allah, sekalinya sidin itu adalah kekasih Allah, maka taruhannya keimanan kita nang dicabut lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Orang itu mati dalam keadaan su'ul khatimah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Napa pulang nang inya sambati misalnya zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang alim banyak, alim lain wali banyak, ada jua. Tapi lamun urang alim itu belum tentu wali. Tapi lamun sudah wali itu pasti alim. Kenapa? Karena kadada kisah wali itu bungul, kadada. Misalnya aku inya wali, sekalinya napa bungul, kada paham lawan agama, itu lain wali ngarannya. Jadi Allah kada maangkat wali nang bungul. Jaka Allah berkehendak tuh, ha? Allah handak maangkat misalnya si anu tuh handak menjadi walinya, pasti napa, la'allamahu, dilajari dulu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alim belum tentu wali, tapi lamun wali sudah pasti alim. Napa lagi nang alim ini, nang wali ini, plus ada plusnya napa? Zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di akhir zaman ini wahini banyak karena masalah politik, kedudukan, jabatan, pangkat, dunia, karena duit. Nah, itu pang nang wani menyambati, memusuhi daripada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaya apa inya handak mendapat syafaat Nabi Muhammad lamun inya memusuhi keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jadi dimisalakan orang nang memusuhi Nabi Muhammad itu sama orang misalnya inya itu baucap lawan Rasul, "Ya Rasulullah, ulun ini cinta banar lawan pian, ulun hendak mendapat syafaat pian, ulun cinta pokoknya luar biasa lawan pian, tapi ulun kada cinta lawan keluarga pian." Kakira diterimalah lawan Nabi Muhammad? Hah? Atau misalnya pian tuh bailang lawan Guru Rahmat nih, "Guru, ulun ini ngefan banar lawan pian. Foto pian di rumah ulun ganal banar. Pokoknya ulun cinta lawan pian, tapi ulun kada cinta lawan anak, lawan keluarga pian." Kira-kira pian diterima lawan sidin? Diusir sidin, ya, diusir sidin. Diusir pian lawan sidin napa? Nya kurang ajar nih. Artinya lamun urang cinta lawan Rasulullah itu sepaket sudah. Harus cinta lawan keluarga sidin, cinta lawan sahabat sidin, cinta lawan syariat sidin, cinta lawan sunat-sunat sidin. Itu tanda bukti lamun urang itu cinta. Lamun cinta lawan Nabi Muhammad mamusuhi keluarga Nabi Muhammad, ini lain cinta ngarannya. Nah, kaya apa kondisinya Habib tuh? Nah, ujar dia Sekumpul tuh, Habib itu kaya apa gawian sidin kah? Sekalipun sidin itu macal, atau pian lihat sidin itu gawiannya maksiat, Habib itu tetap Habib, ujar Guru Sekumpul. Kenapa? Nang status kehabibannya itu kada diangkat lawan Allah, kada dicabut lawan Allah, sekalipun nang Habib tadi itu napa gawiannya kada bujur. Jadi Habib tetap Habib. Nah, sehingga Guru Sekumpul tuh ulun dengar daripada kisah lah, kawan-kawan ulun nang bahari itu nah, nang bailang kala Guru Sekumpul tuh. Jadi Habib apa nang datang ke rumah sidin tuh, pasti sidin menakuni, paham tuh Guru Sekumpul, "Pai, pian ada bawa apa, bawa barang kah? Pian bawa tapi kah? Minyak harum kah, Pai?" Nah, belum nang Habib tadi nang menawari, paham sudah Guru Sekumpul tuh. Bahkan jar kawan ulun nih, kawan ulun nang datang lah. Jadi nang datang, kada usah ulun sambat ngarannya, ada beberapa urang nang datang bailang bahari lawan Guru Sekumpul tuh. Sidin tuh meulahkan kertas. Kertas, sidin tulis kertas, lalu ada tanda tangan sidin. "Ini, Bapai, pian bawa kah guru-guru mana kah? Padahakan ini ulun nang menyuruh." Artinya siap aja sudah tuan guru tuh menerima, napa? Ada surat daripada Guru Sekumpul. Bahkan nang ulun dengar nih, ini kada nang apa, pandir wara kada nih. Bahari lagi sidin hidup itu, Habib-Habib atau Syarifah nang di Martapura itu saban bulan itu ada sidin itu napa nang memberi nang kaya sembako lawan duit-duitnya. Sampai nang ulun dengar itu ada nang diberi sidin itu bahari duit 5 juta. Bayangakan itu bahari 5 juta tuh banyak. Nang wahini gin 5 juta tuh banyak, napa lagi bahari ada nang Habib nang tetuhanya itu terbanyak dibeli lawan Guru Sekumpul. Ya, sehingga kita paham urang nang ada di Kalimantan ini kada cinta lawan zuriat Nabi Muhammad, terkecuali napa, berkat daripada jasa guru kita Sekumpul. Jadi ada juga urang nih nang pinanya tuh, nah, hatinya tuh rusak kah, rigat kah jar. Napa Habib tuh jar? Napa Habib tuh bakuliling minyak harum aja nang dibawa, bejualan ke mana-mana. Sidin itu bejualan, kada meminta-minta. Lamun nang meminta-minta gin diterima, ini Habib dia bejualan halal gasan anak bini sidin. Ya kalo, lamun pian ini nang membaca daripada manaqib Syekh Saman, berkat daripada Guru Sekumpul, maka tersebarlah tarekat daripada Syekh Saman ini, maka kiblat pian Guru Sekumpul. Sidin itu kada menolak Habib siapakah nang datang, pintar kah, alim kah, bungul kah, kaya apa gawinya diterima berataan. Jadi jangan ada nang pandiran nang kaya itu, napa Habib tu jar ke mana-mana membawa minyak harum bejualan, sidin itu bejualan halal, kada masalah. Handak pian tukari, tukari, kada pian tukari, kada apa-apa. Makanya bagus di Kalimantan ini pelajaran daripada Guru Sekumpul. Napa? Bahadiah. Ya kalo, ulun bahadiah lawan pian, Pai. Jadi mun pian handak tukari, tukari. Lamun kada, kada usah, kada apa-apa. Jangan sampai napa timbul nah sangka suudzon lawan zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kisah terakhir, bahari di Madinah itu ada urang soleh. Urang soleh ini bemimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah, "Esok pian tulak ke Baghdad. Carii urang nang ngarannya Fulan bin Fulan. Sampaiakan pesan dari ulun." Napa isi pesannya? Doaun makbul. Doa diterima. Bingung urang ini. Nah, kada suah keluar Madinah urang ini. Guring pulang nang urang soleh ini, bamimpi pulang lawan Rasulullah. "Esok pokoknya pian tulak ke Baghdad. Cari urang nang ngarannya Fulan bin Fulan, sampaiakan pesan ulun, doaun makbul, doa dikabulakan." Itu sampai nang tabulik nah sampai tujuh kali, artinya ini bujur-bujur Rasulullah ini menyuruh. Kaisukannya tulak aja sudah. Basungsung tulak inya ke Baghdad. Modal bismillah, kada Rasulullah itu menyuruh, terkecuali Allah cagar memberi kemudahan gasan urang itu. Keyakinannya kaya itu. Jadi becarian aja, betakunan, adakah di sini nang ngarannya Fulan bin Fulan? Nah, kada tahu nah. Betakun pulang lawan lain, adakah di sini nang ngarannya si Anu bin Anu? Kada tahu. Terus kaya itu nah sampai ada urang nang tahu. Pian tahulah, ada urang ngarannya Anu bin Anu. Oh, si Anu bin Anu, si Majusi tu kah? Takajut nang urang soleh ini. Dikiranya urang soleh ini disuruh mailangi urang nang soleh kah? Wali kah? Nang sampai Rasulullah tujuh kali menyuruh urang ini mailangi urang itu. Mungkin urang soleh kah, urang wali kah, urang luar biasa, nah sampai Rasulullah menyuruh. Sekalinya urang Majusi, urang nang menyembah api. Lain orang Islam, orang kafir. Takajut sidin nih. Nah, sekalinya Rasulullah menyuruh ulun untuk mendatangi orang Majusi. Lamun nang pian cari anu bin anu si Majusi itu, nah, rumahnya di ujung situ. Datangi, sekalinya ganal rumahnya, istana. Ya kalo, nya paham nang orang saleh ini ngarannya lain orang Islam nang kada assalamualaikum. Oi, jar. Nya kan orang Islam ya kalo, orang mana ini sini? Tantan, ya lah. Orang Tantan nang rancak kaya itu. Orang baassalamualaikum, inya menyahuti, "Oi," jar. "Assalamualaikum." Aturannya kan waalaikumsalam, inya kada paham, kada sekolah kan ya. "Assalamualaikum." "Oi," jar. Apa oi ini? Mun orang baassalamualaikum tuh waalaikumsalam. Rancak ulun kaya itu, maka kulir ulun assalamualaikum, oi jua, oi jar ulun. Ini assalamualaikum, oi jar. Nah, jadi paham orang saleh ini, ini lain orang Islam, orang Majusi masuk sudah. Datang orang, "Silakan duduk," jar. "Ada perlu napa pian ke sini?" "Ulun dari Madinah." "Oh, dari Madinah jauh lah." "Inggih. Mapa pian ke sini?" "Nah, ulun di sini disuruh Nabi ulun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Napa hebatnya ulun nih sampai Nabi pian tuh menyuruh pian ke sini?" "Ulun kada tahu jua," jar orang saleh ini. "Cuma ulun disuruh lawan Nabi Muhammad untuk menyampaikan satu pesan." Napa isi pesannya? Du'aun makbul. Doa diterima. Nang orang Majusi nih, ketika mendengar nang orang saleh ini berucap du'aun makbul, nang menggetar awak Majusi tadi, bangun, langsung berucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Makin bingung ini orang saleh ini. Maka penasaran ulun nang pertama nih, belum terjawab, kenapa ulun disuruh lawan Rasulullah ini menemui orang Majusi? Ulun kada menyuruh orang ini masuk Islam, inya seorang nang masuk Islam, baucap syahadat. Lalu betakun, "Apa maksud daripada semua ini?" ujar orang saleh tadi. Lalu dipanggilnya, dikiaunya berataan keluarganya, anaknya, bininya, satpamnya. "Berataan pian wayahini harus bersyahadat. Ucapakan, harus masuk Islam. Kada mau masuk Islam, keluar daripada rumah ulun." Berataan keluarganya berucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lalu bakisah, kenapa jadi nang sampai nang Majusi ini tadi napa takajut, lalu baucap asyhadu an la, bersyahadat masuk Islam. Jadi bakisah, jadi bahari kisahnya kaya ini nah, ulun kisahkan. Jadi ada ulun ini, anak ulun kawinan. Ngaran orang kawin lah, orang sugih nang diundang, nang disaru berataan itu orang-orang nang kelas atas. Menengah kelas atas nang sugih-sugih, pejabat disaru berataan lawan Majusi ini. Nah, di tengah acara ulun ini nang pina uyuh itu nah, handak istirahat satumat, masuk ke dalam kamar. Karena harinya nang panas nang luar biasa, ulun buka jendela kamar ulun. Bahari kada ada AC, kada ada kipas ya kalo, angin apa ngarannya, angin alami. Dibukanya jendelanya. Nah, ketika aku membuka jendela, aku melihat jiran ulun nih, ada kekanakan bebinian nang menangis. Menangis. Jar nang binian nih, "Uma abah ai, ama ai," jar. "Nyaman bener nah jiran kita ini. Makanan, minuman sing nyamanan. Kami nah seharian belum makan, Ma ai. Nah, baunya haja nang tacium sampai sini," jar. Menangis. Nah, ini nang kekanakan bebinian nih mendengar nang orang Majusi ini pina memberi maras lah. Jirannya nang miskin nih langsung dibawanya makanan minuman nang nyaman-nyaman tuh, berataan nang lengkap lawan duit-duitnya. Sidin seorang nang maantar ke rumahnya tuh. "Nah, aku mendengar nah pian ini pinanya belum makanan seharian nah. Ini makanan minuman gasan pian. Ini lawan duit-duitnya lah." Itu nang kekanakan nang bebinian tuh, nang awalnya menangis tuh, ketika melihat makanan, ngarannya kekanakan gin ya kalo, melihat makanan di wadin gin luar biasa kehimungan kekanakan tuh. Kada usah pian beri duit tuh, asal pian beri makanan tuh kekanakan himung luar biasa. Nah, ketika melihat makanan himung luar biasa, lalu berdoa nang kekanakan ini. Ini intinya. Napa doa daripada kekanakan binian tadi? Hasyarakallah ma'a jaddi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan, jar nang kekanakan binian ini, mudah-mudahan ikam dikumpulakan lawan kai ulun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ternyata jirannya nang miskin nang belum makan itu adalah zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini doanya, mudah-mudahan ikam dikumpulakan lawan kai ulun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berataan nang ada di rumah itu baucap, "Amin, amin, amin." Artinya urang itu kada kawa bakumpulan lawan Nabi Muhammad lamun inya kada baiman badahulu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ini nah nang maulah urang ini yakin seyakin-yakinnya lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tadi isi suratnya, doaun makbul, doa kakanakan bebinian zuriat Nabi Muhammad itu dikabulakan lawan Allah Subhanahu wa taala, ikam cagar dikumpulakan lawan ulun, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat napa? Memberi makani zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan sampai ada nang prasangka-prasangka suudzon nang kaya itu, jangan. Lamun pian handak tukari, tukari, silakan. Lamun pian handak kada tukari, kada apa-apa, ya kalo. Dan itu dasar sunnatullah sudah, kenapa Allah itu memiskinkan, banyak nang memiskinakan daripada zuriat Nabi Muhammad, itu sunnatullah. Kenapa? Rasulullah itu handak lekas takumpulan lawan keluarga sidin di surga Allah. Kenapa? Harta inilah nang maulah urang itu lawas dihisab lawan Allah Subhanahu wa taala. Bayangakan Nabi Allah Sulaiman, nabi nang paling sugih sudah. Nabi nang paling sugih nih. Tadode masuk ke dalam surga, padahal nyata hartanya halal, dapat halal, keluar halal. Tadode masuk dalam surga, jar guru tadi 124.000 nabi tadode Nabi Allah Sulaiman. Kenapa? Dihisab dulu hartanya lawan Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Abdurrahman bin Auf nang paling sugihnya sahabat, tadode masuk dalam surga, padahal nyata sudah nah berataan hartanya tuh gasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Dihisab dahulu lawan Allah, napa lagi nang urang sugih, pamalar. Duitnya nah kada keluar gasan maulid, acara-acara nang baik. Jakanya misalnya mendatangakan bubuhan nang napa itu, nang batilanjang, nang babuka aurat, nah luar biasa lakas keluar duitnya tuh, ya kalo. Jakanya misalnya bamaulid tuh menyumbang seadanya, nah seadanya nah ulun lah seadanya jar. Itu nang bahimat dulu anu bekelahi lawan bini hanyar keluar duitnya, istikharah badahulu. Jakanya misal gasan maksiat bedangdutan orkesan, berapa jar harga artisnya atau penyanyinya? 50 juta. Uma murahnya, nah ulun keluarkan langsung sudah. Han. Hati-hati, ini bisa menjadi hisab nang luar biasa. Nang miskin-miskin. Kenapa? Jangan pian suudzon, jangan pian sangka jahat. Itu mendasar pilihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya napa? Supaya Nabi Muhammad tu lekas takumpulan lawan keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mulai sudah nang dikisahkan dari Sayyidah Fatimah. Nang sampai Sayyidah Fatimah itulah, itu sampai suah 3 hari kada makan. Bayangakan pian. Padahal ini Sayyidatu Nisa'il Alamin, ratu pemimpin bebinian dunia akhirat nang paling mulia ini Sayyidah Fatimah sudah. Lamun pian lihat ratu-ratu nang ada di dunia adalah nang miskin, adalah? Kadada. Baju luar biasa langkar, larang pulang. Makanan sing nyamanan, tapi berbeda dengan putri nang paling mulia, ratu nang paling mulia dunia sampai akhirat. Siapa? Sayyidah Fatimah. Hidupnya sederhana, sampai nang suah kada makan nang 3 hari. Rajin tuh bailang Sayyidah Fatimah tuh lamun baulah wadai keganangan, misalnya baulah wadai untuk tuh keganangan lawan Rasulullah, bisa Rasulullahnya kada makan jar. Didatangi Rasulullah, "Uma himungnya Rasulullah," jar Rasulullah. "Ya, wahai Sayyidah Fatimah, nah wadai nah nang masuk ka muntung ulun ini, ini wadai nang pertama nang ulun makan, ulun 3 hari belum makan." Siapa nang belum makan 3 hari ini? Siapa? Kekasih Allah. Kita adalah makan kada suah makan sampai 3 hari. Suah lah? Kada suah. Sehari alhamdulillah kawa kita sehari dua kali, tiga kali kenyang. Nah, apalagi imbah Idul Adha, Idul Adha ini belemak pian. Daging sing banyakannya kalo, kolesterol banyak nih wahini ya kalo. Kada nang sampai manusia haja tuh nang baulah status kurban, sampai sapi tuh. Sapi baulah status kurban jua jar nang sapi. Padahi panitia lah, esok ulun kada turun, ulun garing jar sapi. Han, kada manusia haja nang baulah status nih sapi. Rasulullah itu kada suah makan nah sampai 3 hari. Artinya nyaman mana hidup kita lawan Rasulullah? Nyaman hidup kita. Itu gin wadai nang dimakan lawan Rasulullah. Nah, babalikannya kaya itu Rasulullah lamun misalnya ada beisian wadai keganangan nang pertama, anaknya Fatimah Az-Zahra. Lamun dijolong nang apa nang wadai kaya itu jua, "Ya Rasulullah, ulun 3 hari jua belum makan." Ini putri ratu dunia akhirat. Jadi suah Sayyidah Fatimah itu lawas kada mailangi Rasulullah. Lalu Rasulullah mendengar, nah sekalinya Sayyidah Fatimah itu garing. Lalu Rasulullah membawai sahabatnya nang ngarannya Imran bin Husain. Lain Husain, Husain pakai sad. Jar Rasulullah, "Wahai sahabat Imran bin Husain, ikam hakunlah ulun bawai." "Ke mana ya Rasulullah?" "Menjinguk anak ulun Sayyidah Fatimah." Itu himungnya luar biasa sahabat Imran bin Husain. "Ini nang ulun tunggu-tunggu ya Rasulullah. Kadada nang kenikmatan kemuliaan nang melebihi daripada ini nang mailangi bebinian nang paling mulia dunia sampai akhirat." Di waktu itu belum ada lagi perintah turun hijab daripada Allah, menutup aurat apa, berjilbab atau memakai cadar. Datang sudah Rasulullah di muka lawang Sayyidah Fatimah, baketuk, "Assalamualaikum ya Fatimah." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Rajin Rasulullah langsung masuk ai. Karena sidin ini membawai sahabat nang kada hubungan mahram lawan Sayyidah Fatimah. "Wahai Sayyidah Fatimah, kawalah ulun masuk?" "Adkhulu." "Inggih ya Rasulullah." Lalu jar Rasulullah, "Ulun lawan sahabat ulun kah?" "Siapa ya Rasulullah?" "Imran bin Husain." Lalu jar Sayyidah Fatimah, "Ampun maaf ya Rasulullah, lamun pian haja kawa, tapi lamun lawan pian membawa Imran bin Husain masuk ke dalam rumah kada kawa ya Rasulullah. Ma alayya illa hadhil aba'ah." Nah, ulun ini beisian gamis nah, selembaran haja, artinya kadada sesuatu nang kawa menutupi daripada kepala ulun. Saking miskinnya toh, handak menukar jilbab, cadar kada kawa sidin. Baju nang dipakai selembar haja. Ini ratu dunia akhirat. Itihi tu bini pian, berapa bisian jilbab? Hah, hibak kalo lemari tuh lawan jilbab bini pian tuh. Apalagi ada nang hanyar, handak pulang, ada pulang, handak pulang, kaya itu sudah. Ini Sayyidah Fatimah nah, kada bisian duit gasan menukar jilbab. Makanya kada bebarangan sidin masukakan urang ke dalam rumah. Lalu jar Rasulullah membawa selendang nih, "Wahai Fatimah, nah selendang ini nah pian pakai gasan menutupi kepala pian." Sudah masuk ai Rasulullah, masuk jua ini sahabat Imran bin Husain, perawi daripada hadis ini. Masuk langsung duduk di muka, di higa daripada muka Sayyidah Fatimah. Ditakuni, "Kaya apa habar pian, wahai putri ulun Fatimah?" "Ya Rasulullah, ulun garing ya Rasulullah. Maka pinanya betambah garing ulun ini, seharian kadada nang ulun makan ya Rasulullah." Itu langsung titik banyu mata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka garing, seharian belum makan, kaya apa pian? Coba pian tuh garing. Kada nang pian makan kaya apa? Garing luar biasa. Apalagi bebinian nih, anak halus lagi Sayyidah Fatimah ini. "Ulun ini betambah garing ya Rasulullah, kadada nah seharian nang ulun makan." Titik banyu mata. Nang Sayyidah Fatimah melihat Rasulullah titik banyu mata, titik banyu mata jua Sayyidah Fatimah. Dan Imran bin Husain nang melihat pemandangan nang luar biasa ini, Rasulullah menangis, Sayyidah Fatimah menangis, ulun taumpat jua menangis, menangis berataan di situ. Dihibur lawan Rasulullah, "Sabar, sabar, wahai putriku Fatimah. Atardaina an takuni sayyidata nisa'il alamin?" Pian kada ridha lah lamun pian ini cagar menjadi bebinian nang paling mulia dunia sampai akhirat? Pian ratunya sudah. Dan ulun ini kada sia-sia, ulun mengawinakan lawan pian ini Sayyidina Ali bin Abi Thalib, nang sidin itu adalah pemimpin dunia dan pemimpin ada di akhirat. Wala yubghiduhu illa munafiq, dan kadada urang nang benci lawan Sayyidina Ali, ujar Rasulullah, terkecuali urang nang munafik. Han, Rasulullah nang 3 hari kada makan, Sayyidah Fatimah tu nang berhari-hari kada makan. Nah, itu banyak jua daripada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi, ini menjadi sunnatullah. Sehingga kena mereka nang atur surga. Sayyidah syababi ahli jannah siapa? Pemimpin pemuda di hari kiamat yang di surga siapa? Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Fatimah menjadi apa esok? Menjadi ratu. Sayyidina Ali menjadi apa di surga? Menjadi raja. Nah, zuriat-zuriat Nabi Muhammad ini kena di surga nang maatur surga. Mudah-mudahan sebagaimana Allah mengumpulkan kita di tempat nang berberkat ini, Allah mematiakan kita dalam keadaan yang baik jua. Mudah-mudahan berkat Syekh Saman, segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nang garing diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nang ngarannya corona, mudah-mudahan lakas bukah. Namun kawa mati jua sekalian itu corona. Insyaallah mudah-mudahan berkat Syekh Saman segala bala musibah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menjaga kita berataan, anak kita, bini kita, jiran kita, muslimin muslimat, mukminin mukminat, khususnya negara kita Indonesia tercinta ini daripada segala bala musibah, daripada musuh-musuh Allah. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun tutup, ulun ada sedikit menjelaskan. Ulun jelaskan dulu setumat aja. Imbah itu kita makanan insyaallah. Jadi ulun terangakan sebentar, itu ada ulun membawa wafak, ini ulun bagiakan di belakang nang hendak itu. Jadi ulun baca dulu keterangannya. Jadi judulnya adalah As-Sab'atul Uhud As-Sulaimaniyah, tujuh perjanjian Nabi Allah Sulaiman. Diriwayatkan daripada Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, suatu ketika beliau melihat seorang perempuan tua yang beruban, rambutnya, dua matanya berwarna biru, kedua keningnya bertanduk, kedua betisnya kecil, rambutnya mengembang, mulutnya ternganga, dan mengeluarkan api dari mulutnya. Ia dapat membelah bumi dengan kuku-kukunya yang tajam dan menumbangkan pepohonan dengan pekikan suaranya. Maka Nabi Allah Sulaiman bertanya kepadanya, "Siapakah kamu? Apakah kamu dari jenis manusia atau jin? Karena aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih buruk darimu." Perempuan tersebut menjawab, "Aku adalah jin dan namaku Ummu Sibyan." Jadi ada jin ngarannya Ummu Sibyan. Lain Nisa Sabian lah. Jadi ada jin ngarannya Ummu Sibyan. "Aku dapat menguasai anak Adam lelaki dan perempuan. Aku bisa masuk ke rumah-rumah. Aku bisa berkokok seperti ayam, menyalak seperti anjing, melenguh seperti lenguhan unta, meringkik seperti ringkikan kuda, berteriak seperti keledai, bersiul seperti ular. Aku juga bisa mengganti wajah dengan aneka rupa wajah. Aku bisa mengikat rahim perempuan, bisa membunuh anak-anak di dalam kandungan, dan mereka semua tidak mengetahui bahwa itu adalah perbuatanku. Aku dapat memasuki rahim perempuan dan aku ikat serta sumbat, lalu dia tidak bisa mengandung dan jadilah rahimnya kosong. Aku bisa masuk dalam perut perempuan yang hamil di waktu janin dalam kandungannya membesar, kemudian aku tendang maka dia keguguran dan jadilah rahimnya kosong. Aku bisa menyusup kepada anak-anak perempuan dan perempuan dewasa. Lalu aku kasih penyakit dengan ekorku. Aku tukarkan kegembiraan orang-orang yang telah bertunangan dengan kegagalan. Aku bisa menyusup masuk ke dalam badan laki-laki dan aku hisap spermanya yang putih pekat dan aku tinggalkan di dalamnya maninya yang keruh dan encer, maka jadilah dia mandul dan tidak mampu mempunyai anak. Aku juga pergi kepada para pedagang dan aku palingkan jalannya sehingga dia tidak mendapatkan keuntungan. Aku dapat meresap masuk ke dalam bumi yang kering dan lalu aku sapu bumi tersebut sehingga tidak menjadi subur, sehingga segala tanaman tidak menghasilkan buah. Aku juga mampu mendatangi anak-anak dan aku lemparkan kepada mereka rasa demam dan ia akan kesakitan yang mengerikan sehingga menggigillah badan mereka." Dengan kekuasaan Allah, Nabi Sulaiman menangkapnya seraya berkata, "Wahai perempuan tua yang terlaknat, kamu tidak boleh lepas dari genggamanku sebelum kau memberikan perjanjian dan jaminan keselamatan kepada anak cucu Adam." Lalu jin itu berkata, "Wahai Nabi Allah Sulaiman, aku akan memberikan kepada engkau perjanjian dan sumpah setia bahwa aku tidak akan mendekati dan menyakiti seseorang yang menulisnya dan membawanya atau menggantungkannya, baik di rumah, di toko, atau di peternakannya. Aku tidak akan mendekatinya semenjak perjanjian ini berada di sisinya." Jadi itu wafaq As-Sab'atul Uhud As-Sulaimaniyah adalah isi tujuh perjanjian jin Ummu Sibyan lawan Nabi Allah Sulaiman. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ulun minta halal, minta ridha, mun ada salah kata, pandir nang kada nyaman, gasan pian barataan, khususnya kepada sahibul majlis. Hadza minni, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.